Primeiru-Ministru Malázia sei vizita Timor-Leste, molok Timor-Leste sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha kinta semana ne'e enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi informa ba Xefe Estadu kona-ba akordu sira ne'ebé mak governu aprova ona, no mós atu lori ba Parlamentu Nasionál, nu'udar kumprimentu ba kompromisu sira ne'ebé asumi ona iha roteiru ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, tanba fulan Outubru ne'e Timor-Leste sei integra ona ho organizasaun rejionál ASEAN, nu'udar membru plenu. Nune'e Xefe Estadu no Xefe Governu mós diskute kona-ba vizita Primeiru-Ministru Malázia nu'udar mós Prezidénsia ASEAN, ne'ebé mak sei vizita ofisiál mai Timor-Leste durante loron rua, hahú husi loron 23 to'o 24 fulan ne'e. Ita tutan ba ASEAN ho apoiu boot husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Malázia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, nia atu mai iha 23, 24 setembru, atu mai halo vizita ofisiál mai Dili. Kona-ba ne'e mak ami konkorda malu tiha ona, ekipa konjunta ida, husi Prezidénsia, husi MNEK, husi ha'u-nia gabinete, sei servisu hamutuk hodi ba, nia mai loron rua de'it. Simu Exelénsia Primeiru-Ministru Malázia nian, nia mai to'o 23, 24, nia fila fali. Kona-ba ajenda ba vizita sira-ne'e, depois maka sei fó sai ba ita-boot sira. Iha sorumutu ne'e, Xanana mós informa ba Xefe Estadu kona-ba nia viajen ba Reinu Unidu iha loron 15 fulan ne'e, hodi hasoru malu ho advogadu sira ne'ebé mak fó apoiu ba Timor-Leste iha prosesu negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Austrália, tanba daudaun ne'e mós negosiasaun Timor-Leste ho Indonézia kona-ba fronteira marítima hahú la'o ona. Ba hasoru malu ho ita-nia advogadu sira ne'ebé ajuda ita iha tempu konsiliasaun ho Austrália ne'e, tanba tim, ekipa, grupu husi Indonézia mai tiha ona, hasoru malu tiha ona ne'e, haree ba dehan katak iha duni vontade atu ko'alia, ne'e formál ona, foin daudauk ne'e formál, la'ós ida be mai hasoru malu ko'alia be han uma lima, lae, formál ona. I iha ona konkordánsia katak tinan ida-ne'e to'o dezembru ne'e sei iha tan enkontru ida. Tanba ne'e mak ha'u tenke ba hodi prepara, hodi diskute ho ita-nia advogadu sira, tanba ida-idak kuandu buat ne'e negosiasaun hanesan ne'e, ida defende ida-ne'e, ida defende ida-ne'ebá, ida defende ida-ne'e, ida defende ida-ne'ebá, lae. Aleinde ne'e, Xanana mós informa Horta sei halo lansamentu aplikasaun ida atu halo konsultasaun públika kona-ba polítika no planu asaun ba ekonomia azúl ne'ebé sei lansa iha loron 9 fulan ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.